Шупашкарти кану паркӗсене тата халӑх йышлӑ пухӑнакан ытти вырӑна хурт-кӑпшанкӑран тасатаҫҫӗ. Дезинфекци ӗҫне 900 пин тӑваткал метр лаптӑк ҫинче пурнӑҫланӑ. Урамсене тирпей-илем кӗртсе курӑка ҫулаҫҫӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗҫ хула ертӳлӗхӗн паянхи ларӑвӗнче. Кӑҫал «Ҫамрӑксен хули» форум Йӑлӑмра ҫӗртме уйӑхӗн 8-мӗшӗнче пуҫланмалла. Пӗлтӗр 1500 ҫамрӑк хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал унта пулакансен хисепӗ 1700-тен те каҫасси халех паллӑ. Шучӗпе 11-мӗш хут иртекен форумра 5 лапам ӗҫлӗ. Паллах, тӗп ыйтусенчен пӗри – тӗп хула 550 ҫул тата чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарни. «Буревестник» кану базинче 5 вырӑнта яш-кӗрӗм хӑйӗн ӑсталӑхне туптама пултарӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫамрӑксемпе ӗҫлекен федераци агентствин ертӳҫи Александр Бугаев та килсе ҫитмелле. Хулари транспорт ыйтӑвӗ халь те уҫӑмланса ҫитеймест-ха. Ака ҫу уйӑхӗсенче Шупашкарти пур районта та ку енӗпе пуҫару ушкӑнӗсем ӗҫленӗ. Вӗсен ыйтӑвне тӗпе хурса хула ертӳлӗхӗ транспорт ҫул-йӗрне каллех улшӑну кӗртме сӗнет. Ҫакӑ ытларах Сад микрорайонта пурӑнакансене пырса тивӗ. 30-мӗш тата 3-мӗш маршрутпа чупакан автобуссене пӑрахӑҫламалла. 65-мӗшне Карачура таран тӑсмалла. 10-мӗш троллейбус хӑйӗн ҫулне вӑрӑмлатӗ. Ку маршрута тата тепӗр 5 транспорт хушса Алькеше ҫити ҫитермелле. 30-мӗш автобуса пӗтернипе Гладков урамӗ пушанать. Ҫавна май кунталла 24-мӗш маршрут чупма пуҫлӗ. 12-мӗш автобус Гузовский, Павлов Мичман, Тимофей Крылов урамӗсене кӗрсе тухса малалла малтанхи ҫулпах кайӗ. 7-мӗш тата 26-мӗш автобуссен ҫулӗсем улшӑнаҫҫӗ. 3-мӗш троллейбус Ҫӗнӗ хулана ҫити ҫӳремелле. Асламас урамӗнче ҫул сараҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнчен Шупашкарӑн кӑнтӑр енчи хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансен чӑрмав пулмӗ. 35-мӗш автобус кунта ҫитиех кӗрсе тухӗ. Хула ертӳлӗхӗ пулас улшӑнусене Уҫӑ хула порталта хаклама сӗнет. Паянтан пуҫласа утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗччен унта сасӑлав иртет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.